atividades pasa revistas, sweeping, no mós patrullamentu. Iha fulan ida-ne'e, Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu inklui tránzitu 14 munisípiu, ita konsege hatama reseitas ba Estadu ne'e hamutuk 76.132 dólar amerikanu. Husi númeru ne'ebé mak ha'u mensiona, munisípiu de Dili maka okupa primeiru lugar nafatin, maka ho reseitas hamutuk por volta 17 mil. Tuir fali maka husi munisípiu de Baucau, ne'e maka konsege hatama reseitas ba Estadu hamutuk 9.900 e tal. I tuir fali terseiru maka Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu maka konsege 8.931 dólar amerikanu. I kuartu lugar okupa husi munisípiu de Ermera. Parabéns, komandante munisípiu de Ermera. Ne'ebé mak konsege hatama reseitas de 7.098 dólar amerikanu. No mós ikus maka munisípiu de Likisá, ne'e maka 5.000 e tal. Portantu, iha munisípiu haat no mós Diresaun Tránzitu, sementara iha topu husi 10 besar, lima besar maka ita atualiza ne'e. I tuir fali hakarak atu informa ba públiku mós katak, hahú husi Janeiru mai to'o iha Juñu ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, ita konsege hatama reseitas ba iha, liuhusi atividades ohin ha'u mensiona ne'e, 14 munisípiu, ita konsege hatama reseitas ba Kaixa Estadu ne'e hamutuk 906.731 dólar amerikanu. Ne'e hahú husi Janeiru mai to'o ba iha Juñu. 396.731 dólar amerikanu. Husi ida-ne'e mós, ita mós iha ne'ebé maka tama iha ita-nia fronteiras haat, nomeadamente Maliana iha Batugade, Suai iha Motamasin, iha Oekusi, iha Sakato no mós Oesilo. Husi sirkulasaun ne'e, iha fulan ida-ne'e, ita konsege hatama ba taxa ba Estadu ne'e hamutuk 16.234 dólar amerikanu. Husi totál fulan ida-ne'e, ita konsege hatama taxas i reseitas ba Estadu ne'e hamutuk 92.300 e tal ba iha taxas i reseitas ba Estadu. Agora, ita hakarak mós atu atualiza katak husi fronteira haat ne'e, iha Janeiru mai to'o iha Juñu ne'e, i sira konsege hatama taxas ba Estadu ne'e hamutuk 111.490 dólar amerikanu. Totál husi taxas no reseitas ne'ebé maka tama ba iha Kaixa Estadu ne'e, nia ho nia totalidade maka ita bele tau hamutuk 396.731 ne'e, aumenta tan ba iha 111.000 ne'e, 490 ne'e, ita soma hamutuk maka ita konsege hatama ba iha taxas no reseitas ba Estadu. Ha'u sente ida-ne'e maka atu bele atualiza ba iha públiku, lori bele hatene andamentu servisu tránzitu, seguransa rodoviária iha 14 munisípiu, inklui Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária.